Сагаалганай энэ үдэрнүүдтэ олон уулзалганууд боложо, элдэб хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэнэ. Тэдэнэй нэгэн хадаа Буряадаймнай аймагуудай болон нютагуудай эблэл. Мүнөө бидэ Яруунын аймагай Эблэлэй һайндэртэ ерээд байнабди. Энэ нютагаймнай эблэл юугээрээ онсо болоноб гэжэ яруунынхидһаа асууя. Бултадаа нэгэн һанаатайгаар бүхы юумэндэ оролсожо, бултанай түлөө һанаагаа зобожо ябаха. Тэрэнь лэ, вот тэрээгээр лэ ехэ онсолжо хэлэхээр байнал даа. Би өөрөө баһа 20 жэлэй саада оюутан ябаад, эгээ мэдээжэ общественное движение «Молодёжь Ярамны» гээд байһан гээшэ даа. Манай Бурятиин залуушуулай эгээ ехэ, ну, мэргэжэлтэ байһан даа гэжэ. Тиигээд мүнөөшье хүртэрөө бидэ тугаарай вот эндэ байгаад, фотографи, фотокарточка хэжэ байнабди. «Молодёжь Ярамны» гээд лэ бидэ гардагди, Яруунын залуушуул гээд бэе бэеэ хэлэдэг байгаабди, мүнөө болотороо хэлэдэгбди. Тиигээд манай тээ гимн, «Мы духом сильны, мы дети Ярамны» гэжэ. Тиигээд тэрэнэй нэгэ юун боложо, девиз шэнги лэ баряад, хуу сугтаа шанга вот мүнөөнэй сагта, мүнөө дайнай боложо байһан сагта энэ дуунай үгэ, «Мы духом сильны» гээшэмнай мүнөө манай яруунынхидта хамһалсана гэжэ һанахаар. Манай зон ехэ дуушан, тиимэ зөөлэн сэдьхэлтэй, хүндэ туһа хэхэ гэжэ соло оролдодог байгаа юм гээшэ. Манай 33 гулбай гурбан ехэ Яруунын гэжэ нэрэ зэргэтэй гоёор хэлэдэгбди. Мүнөө гээд абахада хүн зоноороо хуу эбтэй эетэй, хуу гээд лэ шанга бэе бэеэ татаад лэ хуу дээшэнь юумэ ябуулха гэжэ оролдодог лэ даа. Манай яруунаархин тээ булта ехэ эбтэйгээр сугларжа, жэл бүхэндэ эндэ Сагаалганаар бэе бэеэ золгожо, олоороо сугларжа, эдэбхитэйгээр артистнууд булта хабаадажал, нютагаараа. Бүхы нютагай зон хуу эбтэй байдаг лэ даа. Тиигээд манай Яруунын нютагай зон, минии һанахада, ехэл эбтэй байдаг. Юундэб гэхэдэ, хамтараад нэгэ лэ бидэ ажал юумэ хэдэгбди, Зандан Жуу бурханда энэ ямар гоё шэнэ столово баринхайбди, шэнэ юу баряабди, тэрэ крыша Согчин дуган дээрэ. Тиигээд нэгэ лэ сад камней эбтэйгээр хуу хамтараад нэгэ лэ энэ 20 жэл соо ямар гоё болгооб гээшэбди. Тиигээд минии лэ һанахада, манай Яруунын нютагмнай энэ эгээл гоё хилэтэйбди, эндэ Чойжол сахюусанай сүмэ байна гээшэ, сад камней байна. Тиигээд Зандан Жуу бурхантайбди. Бултадаа хуу эбтэйл хадаа, буянтай хуу зон хадаа, иимэ бидэ хуу юумэмнай, ажал юумэмнай хуу һайн ябажа байна гэжэ би һанадагби.